Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Rihing ame penajok idon ahem mechode. Hem meke choahu ke ong donga hormu kana hongdun. Nonakai me rihing le avete ajada sai sitame klem un e. Ajokang tinga porahut nang pakhilandang pena sonsi prek jamake jogwan long i. Bonda bang so me rihing pen jongsi kachere mekle ave putangte methang ahem kana hok pen chenglok moneda pran sitame ke endat aja kongdo. Lason thak thaksi arkoi ni phainer kep arni kang sampor phai baji ke thomapor malong DMB ward number kep ke parlo chotia nala aronga mekar surjo bahadur pradhan ahem meri hing ke ropena jo ahem me chopi det bon sitame tong sekot pendipu fire brigade atuma phan birta pipen adima klongpale dun bangso me pamep dun lo bangso hut kopai ke me pena jok hemi humalong pen inuta arenga hu so bangwela Labang solong ahema hormu ke do anja semet otoriksa penchenglok asomara tum document refrigerator gas cylinder bongthom kado kawe pangrum pen lak capsose meke chopen ajok na hok do nanglo halapu meke chopidat ahem phupen ke pachini dona tengke alangli tum akai ding piasai ka choklem pen ka berti atangka ke do an pen labang so ahem chokim ponlo bonta bang so meke chopen ajok malom so porpen kado kawe sonta me amek pun cheman et lopusi ningje pon Virwar pungaji high school pathwa klamalong long range schemes lapen women mate gramia sakhi ke hok alu pajirpon Mohamaya constituency ke parlopon Virwar ahawar pungaji high school pathwa klamalong Bharatiya Janata Party Mohamaya Mondol Committee ahin pen patir piponsi long range schemes lapen women mate gramia sakhi under MG Enrega Samelangso ITDP lapen Hauraghat Development Block ahin pen ke panongpon ke hok alu ke chengsi bang thongkep sose nimarlia tumaphan pipajirpon Arkoi ni phainer kep arni Virwar ahawar pungaji high school pathwa klamalong Bharatiya Janata Party Mohamaya Mondol Committee ahin pen patir piponalong maichari pon mephu Mohamaya Mondol Committee President Purno India hin pensi maichari pon lapen alohi pachini pon babu tiswa hin pensi alohi pachini pon Longri schemes lapen women mate gramia sakhi ke hok alo bang thongkep sose nimarlia tumaphan KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen pipajirpon lapen halaput longri scheme pen tame bang thongkep sose arta ke ong asarpi lapen sarbura tumphan ke chengsi longri scheme ahin pen pipajirpon Laswalong Virwar ahawaralong lobor alang sunsitame KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen ingpu pon lapen Virwar ahawar along keso kachilang ahem donangjipu matha ponsi medical sub center ahem sitame ingpu pon lapen slab kalwar lapen community hall lapen open states anparta kulat ahem pen chenglok Virwar ahawar kaching thoramo pajapon Laswalong longpho polling station nimarlia tumaphan pekar ommati blanket sitame anuti nabang phubang phia tumaphan sitame pipajir pon lapen Virwar KCS unit sa tumaphan gitar hini KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen pipajir pon Laswar ni thot amatsi bang ingkoi sose abang phubang phia tumphan BJP asong along chepa ogdun Laswamaya long KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen EM Khonsing Rongpi lapen EM Kache Rongpipi lapen EM Raju Tiso lapen Deputy Speaker Ritesh Inghi lapen Sima Rong Hangpi pen chenglong BJP klembang phubang phiatum penang at chetong donsi ing samjen pen bang somai pachunpon Anglong arat atumaphan nilihin pen mate tim Mohamaya hin pen ningkan kimia hirgule pajirilo kasi pini laso arni kimile thon arni sitame kedam tang MP election ahut CM sar kapin khat pen nilitum interaction program along padudam dolo lasiladak pini daganili homosilo Mohamaya homosi mukasong along rialong damsi haladak CM sar rat along anesan chulin lo asuki chulin ahut rat pen kaching wai kaching sai mate rat atum aning ke hang alam ke pihak kachicak tikan inilah so hem nilitum la sub center lo lakang kupon lo dak nilitum chetong pon rapet EM medical EM in charge masih kang kupon lo lapen dak Deputy Speaker Ritesh Inghi ke hai tanang dun lapen de Raju Tiso ke hai EM matanang dun kacerong pipi baido tanang dun lapen nominated MSC Simarong pipi atum tanang dun nasi nilitum kado kawe tim Mohamaya hin mate Virwar arada hin pen pini Khonsing Rongpi ake hai aphan ningaklong pen churolo lapen
Ilitum CM Dr. Tuliram Rong Hang Fansita Ninga Klong pen Mohamaya Rat pen ilitum Juru Parlo alang lila son kecak pen pini ledak nang pat diklaim pen nang patang pon hejepot Ninga Klong pen Juru lo. Pasal sonak dah. Ang lohala so tourism department long ta klobor pa isya langsun kimido adak tani litum towar la pen adak octagonal set jate piknik ke bang tum kido gethak tang ni long iya phana ladang litum non hesi kang pupon la litum la bang pho ayem atum made deputy speaker pen cheng lok litum bang si kang pupon lo la pen non litum kang yong sita me litum kang pupon hido la pen pini la sor ni ke mer ni bang litum program ke teng kondo je Bharatiya Janata Party bang dat pen ni to Prime Minister Narendra Modi ke rong ru paju apachi to dia thanalani ani ke hang kondo la sila sona scheme MGM rega scheme ke deng kondo hala so MGM rega scheme along itu lah haya sunia along rat along kapachilang tu ni kapalang ni bu Prime Sakhi kuinut iklan bang piapan tangwai kondo ji la sila so bang tani litum so certificate tapi ni ke ron kon kapatu tapente 2017 ani kan pen KARBI ANGLONG Autonomous Council dolo la so phi ningkan ini phi bangen ni lita IM long dolo la so PNR dia department penta ini lengket tan itu keron podi kata Forlen atowar section hini along ke klem pona puthak arkoini pioneer kep arni adapor phaibaji kep apor malom dokmoka forest IB along Mohamaya Youth Development Committee KSA Bokolia District Committee KSYC Hauraghat Regional Committee Council KFA Dokmoka Hauraghat Branch KARBI Unemployed Youth Association atum Dokmoka Forest IB along pherangkiamai ke phapon Bangso pherangke amai ke phaponang ko kathepilake dokmoka penden gau an kasilam bom krongplia towar along longle ke pidonatum non puanta longle anam atangka chilong wangwelang lapen rasingja klampen Samson Singh Ingti LP School an Central Forest Range Puri lok ajoine along lehem photum bang longle anam atangka chilong lelang pua bangki kadu kavya phanta longle anam chilong etnangji pusi choning ripon Lapen bang solong ke do arong aratatum non het non raipen ke do arong kali ningkan plikep thongkep dopo lapen KARBI ANGLONG Autonomous Council penta long lepata pilosita non krong pliatowar nangle roga hotke Central Forest Range along le pusi puthuko ka bangke ningduk lo pusi pherangke amaya long ningje pon Kado kawe bang phu bang phiatum longle anam tangka ke chelong leatum anta chelong etnangji pusi KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Land and Revenue EM Omor Singh Tiso Forest Board Chairman Richard Togbi Lapen Local EM Lunsing Teron atuma phan choning report Litum pherangke mai ke phapona lam thi bibang ke la hendo non la section 2 for line alam thi puthak litum pherangke mai ke phapon labang e la hendo je nilitum labang so pherangke amai lo nilitum kachuni ripon gang litum KARBI ANGLONG Autonomous Council akhai Dr. Tuliram Ronghang mate KARBI ANGLONG Autonomous Council CM akhai lapen litum dak Mahamaya local EM akhai Lunsing Teron lapen Land and Revenue EM akhai Omor Singh Tiso phani litum songching ro pen kachuni ripon gang tung alam thi bang ke la hendo je litum dokmuka pen Dengong ni kayang mati sirodharam pura kangan ladak ni tum Central Forest Range Puri lok pu ajoy ni ben ni tum ladak land beneficiaries mati la kopni ahem thu tumbang la compensation la tangka long le pusipu la sila bangso long compensation la long le tangka bang ni tum kaddo ka beneficiaries phanta pn nang jimati long et nang ji la sila bangso long KARBI ANGLONG Autonomous Council CM akhai Dr. Tuliram Ronghang lapen lok Mahamaya local MEC mati KARBI ANGLONG Autonomous Council EM akhai Lunsing Teron akhai lapen Dutulang Land and Revenue EM lapen Forest EM lapen Forest Board Chairman akhai Richard Togbi sitami labang solong nitum dong ka karada phan mati dengong arada phan labang so KARBI ANGLONG Autonomous Council itu Forest Department lapen Revenue Department dum kaching koi seroy jo la sila maholong pen ho Sidhorampur adangan along hidu rong kem ni rong ko si along make hudara tu mak mang ho sai klem bang itum ini dan cilung peta song tu memang ini duk pikang jang athela tum no bang Forest Department nu ci pulo la bage itum forest along li tu mene forest alen tu koi phis samni te kuson si ningan thong ke baprang pen labang damong ki duara tumhan Revenue Department long le pata tiga lo masih manghung ini alam masih nona pora hut
rong arata fan kilu kilong marata fan KARBI Anglong autonomous council ahin pen lagi forest long le revenue long le lebu bang hap bang kan itu make ning tuk pik lo ase non itu chini thulo kitab tangan nikan 2020 nikan ya paklang thulo la so da an abang ke la dokmukar sinjak lapen ho sel thurang pura ajakan abang ke la bang ke forest village ase forest village andar ka puri long son se ite pwd dia kulini la beceng long school ame ikim long ren de kasi la bang ke la da ku pine angbong machi yok do pusi tum pini phena ke mai men puthik lo la pen la da kilong chom nei ku bang ani kwan ma bang tu kilong kwan ma hola kapre tu settlement tu compensation kilong ateng si la da ada ka phatame long vek nei pusi tum pini ku da lo la pen la so di malo ni tum jasmet pet ki hai tu lira ro hang la pen da ka ku du kok la non fore krong ku da long aku du kok tu phani tum jasmet ta pasi chuni ri lo la pen ku da lo je la so nang tum rong arada phaki pa mangbu forest long le settlement long le non an da alis ki paklang ka khida bang tu ning duk pik lo asi semen itu dapat kudak lo non amat jasmet pet labang so forest long kapuri re punang lu makoi chipit hawa labang jasmet lis paklang ko la pen bang kelong tang a compensation things long pige kan pula dak panta jong si KPP dia lah masih apa jong si KPP ta forest long lilang ta putik PC pota pidal KARBI Anglong ton mos konsil pen ngarjumi me alam Kubi mesti pasal pidal lah. Tapi PC office ke school pen cenglo dan kapre government scheme deng lah. Lasi KARBI Anglong tu nos konsir pen non ada compensation lah. So da balong compensation long li deji pun itu kan tulong alam ke ning duk pik lo. Ada karata fan apa lo ko jor cina mesti itu make pini bang jong thik lo. Lasi itu la revenue department pen forest department tum dalam kumambong lah koi siroy bang pini tonsi data compensation ki palo ye fan masih jase meda tu claim nang bu bisa ku jam jong sila so claim lilang ku tin tum ki claim nang jiana ro na teng ben tum ki bang jila ani tum chisong nang kok Habirang rong khan arong last floor anlis ke klan lapen da senja plan pen up to nili tumbu Samsung sing intial school an bang nitum plan kedep la se opu thak lo la sini tum hawa lama kini tum sirompu nili da sirompu sor lo la sini tum sirompu nangke do rong nangke senga bang kini tum nili bang chini de seta me da bang ni tum pena ningkan thong kep tike bak le bon seta me jeng rong hang rong ama ke la so sisi de pon tulo la pen huri taro rong la so sisi ke le pon tulo na se ya bari marong ka do lo seta me ni tum ma so ri chat arong tum lo seta me ni lipu na pang tum bang ke Furwe apoisa compensation tangka ahem puduma longle apoisa kopi posilong le denma la bengke long je phan ke hilubing alam lang sita menga ke long je phan tan tum sirom puri la premes anda area ana pangke ni tum ke adi santak lang mundi la so ma ke tum hume me asi so ma hume me polam the bangke ni li jong dam bang tum mate chuning ri kan tum mal lo ile tum teaching hon KARBI Anglong tim KARBI Anglong itu teaching hon CM ake hai Dr. Tulan Rong Han la bengke ni tum teaching hon Muhammad along local MEC mati KARBI Anglong autonomous council EM lapen land revenue IM alang itu la support prapjin pen itu masuk compensation tangka kilong gila pen hem fudu manong le poisa kilong je phan itu machuni ri ponlo asia holo te mani itu la solo dan on hedom 2020 ani kansi la solo nangile host name ni tunjong si solo 2020 la purve nangile po mati purve nangile lo la solam nangli roka pisi solo na iklang abang ni tuma kumemi yong si la solo nangli ji prote la so furbe nangli dia France ni tuma la so documents mari solo bangke ni tuma na pali na ji podo sami nona bangke la hai bangke chokos tame prapjin pen ni tu soda forest area ki puria dak long mai tu prapjin pen KARBI Anglong tim KARBI Anglong tu machuni ri la tu prapjin pen tu apan long le hem pudum han kilong je poisa an kilong ya tangka ana pang kilong pu sini tu chuni ri la pen long kon pu sini tu man chuni ri control la si ana tumhan usah tuning di sulo itu Mila Congress Committee Kechengsi Executive Meeting Kangnipon Duarbagori Mohila Congress Committee Executive Meeting Kangnipon along Duarbagori Mohila Congress Committee Amepi Maloti Bepi Pensi Bangso Amai Charipon Penke Alohiaman Penkache Tongdon Lake KADMCC President Srimoti Kanam Ingtipi President Block Congress Committee KARBI Anglong ex-EM Srimoti Elis Ingtipi KADMCC Vice President Srimoti Kaet Derapi KADMCC General Secretary Srimoti Susana Milikpi Lapen KARBI Anglong District Youth Congress Committee Thihek Pen KADYCC General Secretary Harmon Singh Ingtiatum Chetongdun
lapen alohia tumpen kaning je pona tengke koson sinona dihu MSC kilik jahut duar bagorita cepahai dunjima mate cepahai ponvek nang pupualam hai hui penangan cethan cimun teka lapen labang somaya long bang pharo isi sosi armu cetong dun lapen ke bang somai ke alang litum polling isi pen secretary president atuma phan chot sitame armu cetong oke ningarong pikan loputa alohia tumpen ningje pon lapenona dihu MSC kilik jahut ke ladak duar bagori ke Congress party si highway boputa ningje pon meeting ipe doko nilitum dak duar baguri along mohila mondol mohila tum lapoan CMCC lapen arong tim pen kadok awi si tamewang thailo ladak pas executive meeting na chetong ongdung armung chetong iglo la sinon ke wangji MSC election diligalong ke nilitum ladak duar baguri ahomosti pen ke bangjo ka phanle Congress tiket pi pusi tame ke haiji aphan bangke dolo ke highway ko lo Congress a party han ke kroisi pini lada lapaan armu ke chetong iglo la executive meeting long non ipong ke intang rang sido lapen ke mohila tu aning kipung pamelo ke damtang la BJP non sarkar sudi bom ruling bom atung sitame council ke do tum pusitame mate state along pusitame kadok awi pasitame mohila tum tham aduk ala kipi kachene kaholo pendang lo lasinon na bangke mohila Congress tum bangke aning kipung lo lasin ili tum mohila Congress tum aslogan na bangke ha angsong medam ili tum Priyanka Gandhi ili tum Priyanka Gandhi medam Priyanka Gandhi pusitame slogan si लड़की है लड़ सकती हूँ पुलोनी तुमके सोआलो तुम इंतang rak intang tik lapen cedan pun puloनी Han Bokapen Robinson Killing Karbi Anglong News alam na Gulaghat District lapen Karbi Anglong District ahoyalong long eke sompon Lakhain koida tok duar bagori MSC constituency angkang kohora kajir rong hangpi ahawar along Gulaghat district lapen Karbi Anglong district ahoy along Karbi Richo lapen border chairman Habipin Potum long eke somasai pachun pon Ar koini phai troxiarni kohora kajir rong hangpi along rialong kaisuri ke thir thip japhan Karbi Richo Ramsing ronghang lapen border chairman Richardson Hanse Karbi Habipin po alang litum Gulaghat district lapen Karbi Anglong district ahoy along Karbi Arona tangpen long eke somasai pachun pon Bangsolong e phoke sompondo amen lake reng bonghom Richo ronghang Jinthong lindok reng une Hanse Amri lindok rongpi Bikha kangbura rongasai raingti Bangsolong eke somalong ke thir thip jiaphan kachepahem phudun a committee ahin pen border chairman aphan Pinpur alo pajirdun Bangso Pinpur alo Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang along pale popusi chairman ake hai committee atumaphan lapen pherangke thengno than pachini tekang Han Bokapen Robinson Killing Karbi Anglong News ok chenam da ningarong piglo athema lason ke elitum matha thepin si nona por bangke elitum klempon pichun pon theglo niltum ladak kamatha je dungolo dak kohora te bokterai lapen Gulaghat duya hoyalong sona isi elitum ta klang dak elituma duya hoy along i dun je phanke situat jong ta nil tanang dun thiru nia prang nasi soni bangke niltum elong